Awas, kamera. Tadi kalo Arul deng Faris boleh, kan beta. Kasiang Arul lewat Riksa. Ada koe? Nanti habis ini, kalau ganti pasangan. Ya, langsung, langsung.